Бу күннэргэ Нам улууһугар үтүөлээх тренер Сергей Лифу кэриэһигэр хапсаҕайга республикатааҕы турнир ыытылынна. Спорт түһүлгэтигэр бары улуус бастыҥ бөҕөстөрө кыахтарын холоннулар. Сергей Дьяконов репортааһыгар. Өбүгэлэрбит төрүт спортарын күрэҕэ биллэн турар хапсаҕай федерациятын өҥөтүн көмөтүнэн ситиһиллэн ыытыллынна. Онно биир дойдулаахпыт федерация президенэ Николай Румянцев спорт сайдыытыгар өрүү сыралаахтык, таһааралаахтык үлэлэһэр, үп-харчы өттүнэн өйүүр. Бу күрэхтэһии уруккута бу категория баарыта. Билигин биһи элбэх үлэни ыытаммыт А категория таһаардыбыт. Ити мин санаабар уонна бу спорду сөбүлүүр дьоҥҥо-сэргэ улахан ситиһии дии саныыбын. Күрэх Нам сэлиэнньэтин культура уонна спорт комплексыгар ыытылынна. Манна уопсайа 22 хамаандаттан 194 бөҕөс кытынна. Салгыы хапсаҕай күрэҕин иккис күнүгэр Хапсаҕай Федерациятын президенын, Ил Түмэн депутатын Николай Румянцев бирииһигэр республиканскай күрэх ыытылынна. Икки күн олох тыҥааһыннаах киирсиилэр буолан, мин санаабар үчүгэй хапсаҕай үчүгэй көрдөрүүлээх тустуулар буоллулар. Уонна бу абсолюткаҕа биһи бу Колби компания бириис туттарбыта. Онтукайбытын бу икки хаһаайыныгар иккиэннэригэр бу бэлэх курдук туттардыбыт. Кыахтарын-уохтарын кыайыыга тардыһыыларын көрдөрөн, саха бастыҥ спортсменнарын холтотулаан абсолютнай күрэх 80 киилэҕэ диэри кыайыылааҕынан Игорь Сафронеев, онтон 80-тан үөһэ Вадим Семенов буоллулар. Ыалдьыттарга кыраһыабай долгутуулаах киирсиилэри көрдөрөн, бастыырдарын бастаан сүрүн бириистэр хаһаайыннарынан буоллулар. Противниктарым оҕоҥо үчүгэйдэр, бары үксэлэрэ маастардар этэ. Эрдэ киирсэ сылдьыбыт, хотторо сылдьыбыт диэн уолаттарым этэ. Ону бу бүгүн кайталаатым. Кырти хаҥа заабытыраҥа буолла Лифукина Николай Никитевич күрэхтэһиитэ уонна оһуобай үчүгэй тэрээһинэ. Тояһамар үһүс буолбутум. Онно абсолютка биэрдэ күстээхтэр, туохтар, соперниктар. Биир постоянно кисер уоттарым. Сыл ахсын ыытыллар күрэхтэр биллэн турар Саха сиригэр хапсаҕай сайдыытын түстүүллэр, саҥаттан саҥа ситиһиилэри кынаттыыллар. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетын Нам улууһа.